21 mwezi wa 6 mwaka 2025. Tunakuja kuambia raia wa Uvira, sana sana vijana. Sisi kama baraza kuu la vijana wa Uvira tunakuja kuambia raia kama sale ya gymnastique inakuwa wazi tayari. Ni miezi 6 sale ilikuwa inafungiwa, na ilikuwa inafungiwa ni sababu sale ilikuwa iko na situation yenye ilikuwa mzuri ukiangalia, na security nayo ilikuwa inatuma tunafunga kwanza sale. Lakini wakati tuliona usalama unarudia, tukaanza makazi za kutengeneza sale. Kutengeneza sale ili sale ionekane kama iko na muonekano. Na tulimaliza ile sale. Tumefungua sasa rasmi sale tariki 25 mwezi wa 5. Tukafanya ufungulivu wa sale. Na hivi leo tunaambia watu kama sale inakuwa tayari. Nimeona nyinyi wenyewe watu walikuwa hapa wanafanya sport. Na sport iko ya maana sana kwa mwili ya mtu, sababu sport inatusaidia kupunguza kilo. Unaweza kuwa na kilo ya mingi inapunguza kilo, unaweza kuwa uko na mwili ya mkubwa inakupunguzia, unakuwa na mwili ya kawaida, na unaweza kuwa na magonjwa fulani fulani, lakini ukifanya sport unakuwa sana mwenyewe unapona na ile mambo. Na ndio maana tunaita watu wa Uvira, vijana, watoto, wa baba, wa mama, wakuje kusale, wafanye sport na mwili yao itakuwa pia. Unaendelea namna gani kazi? Unafanya ni wa moja kwa wiki ama ndio kazi zinafanyika kila siku kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya Mungu. Asubuhi tunaanza saa 12 ya asubuhi, tunamaliza saa 4 za asubuhi. Na magharibi tunafungula saa 9, tunafunga saa 1:30 za magharibi. Na masharti ni vipi kwa kuja kufanya hiyo mazoezi hapo? Hiyo masharti ni uko kwanza na mwili, uko kwanza mtu mwiko na mwili yake. Unaweza kuwa mtoto, unaweza kuwa mkubwa, mwanamke ama mwanaume. Unafika kusali, uko ba metre ya ya sport. Unajiandikisha. Swat ukipenda unaweza kuwa nafanya na sport usiku ni 1500 francs. Unafanya sport yako bila tatizo. Upenda kujiabone, uko abonnement ya semaine, yani ya wiki, na uko abonnement ya mwezi. Wiki ni 10,000 francs congolais, ndio unapana kwa wiki, yani lendi mpaka samedi unakuwa na kuya tu unafanya sport. Na kwa mwezi unaweza pana $10 na unaanza kuya unafanya sport. Na unatoa nini kama ujumbe kwa vijana na wengine ambao bado hawajajua kama kunakuwa hii kazi ya mazoezi hapo? Ndio ujumbe kwa vijana wote wa Uvira, kwa mama wa baba, wanamke kama vile wanaume, tunawaambia wakuje kusali ya sport. Sali ya sport inakuwa tayari. Iko na ba metre benye kabisa wanafanya sport ya mzuri, wanafanya sport ya mzuri. Kama ni sport ya dance wanaifanya, sport ya musculation na vingine vya kuongeza mwili, yote vinafanyika bila tatizo. Labda address wangependa wajue ni sehemu gani? Hiyo inapatikana Avenue Tikongo, quartier ya Kimanga. Wakati uko unatoka kumonimo uko naingia kumeri, unafika ku STI, ni masomo yanaitwa STI, pembeni na OCC. Uko sale hapa, atakupokea bila hata problem. Nashukuru. Majina naitwa coach Emmanuel Kazuba Arioma. Ni coach wa salle de sport ya Uvira, na tunatumika kabisa, tunatumika siku zote. Tungependa kujua terme gani ambazo mnatumikisha kwa sale hii ili watu wapate kujua nini iko na nini ambayo mnafanya. Okay. Terme ziko tu mingi sana, ila kusintetize ba jeune garçon zaidi sana bangana na âge za travailler muscle. Tuko na haltérophilie. Haltérophilie donc definition ya simple, tunafanya vitu kungula machuma. Ni kawaida ya Uvira juu watu baelewe, tunafanya vitu kungula machuma, ma poitrine, triceps, cuisses, abdominaux na mélanger. Et puis de toutes les façons, tout qu'on a danse, on fait une danse. Danse pour kupunguza graisse. On a graisse ishapita mingi. Pour que muscle yako ikuwe mwepesi na wewe mwili yako mwepesi. Unakuja tutakuorienter kisi ya kutravailler. De plus aussi, mwanamke bako na besoin ya taille. Bien sûr, tunaongeza na taille. Tuko na mashine za taille sasa pale unaangalia. Tuko na mashine ya kutirer taille. Inasaidia sana kwa mwanamke. Uko na besoin uko na forme ya bien, marche ya bien, unakuja parce que
avec l'état, avec moi, vous allez constater que comme mwanamke benye bako natembea sa banaume, c'est pas bon. Mwanamke il faut que na manière yake ya mwanamke na mwanaume manière yake ya mwanaume. Mwanaume ta insiste kidogo, huko mwanaume bien sûr, unaweza sema mimi sitaki sport, sport haiko ya maana. Unaweza ukawaza sport haiko ya maana, lakini tuko tunarecevoir wenyewe wanatumia na mabarua za kutoka maleta za kutoka hospitali, soit disant que bana exige sport. Unaweza ukaneglige sport leo mais avec l'état ikakugharimu muda kama mtu kusema ujirattraper mu sport yako. Bila ile yote utakutana kwa mwanaume bien sûr, unaenea mwanaume lakini force yako iko bien. Hata force yako ya ndoa kukitanda huko bien. Unaweza ukakwetu kuna mazoezi tuko tunafanya kinakusaidia. Forme yako inakuwa bien na jina yako ya mwanaume inakutia mzuri sana. De plus aussi hata kwa mwanaume iko na forme yake. Hapana kwa mwanaume uko tu mwepesi sana mwanamke. Hapana kwa mwanaume uko tu mregevu sana mwanamke. Non, on travaille ça. Dawa ishaonekana, karibu sana. Unaweza tutajia appareils moja ambazo mnatumikisha hapa? Yeah. Ndio. Appareil tuko nazo, tuko na poitrine. Juu ya wanaume, ile poitrine inasaidia zaidi sana kwa poitrine na inaongeza d'une part inaingiza na triceps. Yaani nyuma ya mkono. Tuko na puli, na tuko na puli. Ima puli na travailler bras na va-bras. Bras na va-bras kwa haltérophilie déjà batanielewa zaidi sana. Yote ni juu ya mikono na forme ya bia ya poitrine. Aussi puli inasaidia tena kwa mgongo ya mzuri. Mwanaume anapaswa kuwa na mgongo ya mzuri. Depuis ceci tunafanya mouvement ya abdominaux, tuko na matapis zetu za abdominaux. Yeah. De toutes les façons, pour battre kupunguza mafuta tuko na makinga. Les joueurs, on a besoin de vous. Unakaribia sana, tuko na mashine za joueurs. Mais aussi tuko na mashine nyingine unakuja tunakuonesha expert travailler inakusaidia na nguvu ya kianaume. Donc, mashine zote tuko nazo za bien za qualité. Tunashukuru.